Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam. Apa hukumnya jika harta kita sudah mencapai zakat? Hai boh lah. Dan suaminya tidak mengizinkan, beureukai lah. Namun istrinya sembunyi-sembunyi dari suami membayar zakat, boleh ataupun tidak? Jeuet. Neuniet bék lé geupeudesya lakoe lé Allah, nyan berarti peurumoh jaroe. Lakoe tanyoe ka keumeukoh. Padé tanyoe troh jakeuet. Ipeugah lé lakoe bék taboh. Hai kiban bék taboh ka troh jakeuet. Meunyoe kaboh jakeuet hanjeuet tabayeue utang. Geupeugah lé peurumoh, "Hai bang, nyoe utang cit." Utang ngon Allah Taala jeuet tabayeue ukeue. Meunyoe goe ureuëng jih hana tabayeue, hai bi lé baja. Hana ka teupeue kah? Nyan keuh geukheun lakoe. Beudôh peurumoh, the, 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 the. Karena ka lheueh geukeumira ka meuduek jakeuet, geucok padé, ubé ukoran jakeuet geujak jok, hana geulakée idin bak lakoe. Hana payah lakée idin iboh. Sabai lakoe tanyoe nyan, ti manusia tan idin. Ngon droe geujak-jak lam donya tan idin. Artinya, ék dosa geuh lé peurumoh, geujak boh jakeuet. Tidak ada cerita dosa meunyoe teukeudi bak patéh manusia. Kheun lakoe, bék kaboh. Kheun peurumoh, kuboh. Meunyoe kaboh, kucre. Neucre ju keudeh daripada nyan lakoe. Nyang ku teungoh uroe kiamat geuboh tanyoe keu jakeuet lé Allah Taala. Sabab peurumoh nyan harta lakoe. Ha, cuma nyang gét, peugah beurok gét. Bék tameupaké, bék tameudawa. Cuma meunyoe tacok harta tajak boh jakeuet, kheun lakoe hai bi boh, tapi tanyoe tateupeue nyan wajéb, tajak boh. Melakukan yang wajib fardhu ain, maka itu tiada dosa. Neubeudôh droeneuh ureueng inong neujak beuet ileumèe fardhu ain, neuteubiet dari rumoh neujak mita ileumèe fardhu ain, lakoe droe hana geupeurunoe, nyan adak beujiôh jak geupeuidin. Teutapi nyang gét talakée idin. Han geupeuidin, meunyo han geutem peurunoe lé gobnyan payah jak. Sabab nyan jak tanyoe nyan tabela gobnyan cit, bék sampai meudosa keupada Allah. إن الله وملائكته يصلون